mal porque se activó. Ya. Se activó la alarmita del humo. Aquí ya no la abran. No abran la puerta, porque si no se van a prender todos. No, está cerrado, no estamos allá. Ahorita eché a lavar unas toallas y voy a ir al cuarto a cambiarme, a doblar la ropa que lavé el sábado. Y pues creo que ya. Creo que no haré nada más. La verdad es que tengo cosillas que hacer en la compu. Entonces, pues creo que eso va a ser todo. Les quería grabar una receta, pero yo creo que va a ser mañana mejor. Porque hoy, la neta, quiero estar relax y no quiero estar apurada. Entonces, pues sí. Ya que terminé de doblar la ropa, ahora sí me dio hambre, así que pues voy a hacer la sopa esta que les dije. A ver qué tal, o sea, vamos a probar. Y como, o sea, tengo hambre, pero no tengo tanta hambre, me voy a hacer la sopa y me voy a hacer quesadillas para completar la cena. Y ya, eso vamos a hacer. Y voy a terminar de editar los videos y unas cosillas que tengo también en la compu pendientes. Así que pues no voy a hacer mucho en realidad, pero pues ni modo. Oigan, ya la abrí y les digo que nunca había comprado esto. Yo pensé que venía como con un polvo así como estilo Maruchan. O sea, como que el polvito así rojito para darle color a la sopa. Pero pues viene así. A ver qué tal. Vamos a ver. Ahorita la voy a echar.